APHLC arat chari asong atum pen Sixth Schedule cheroktok amei lapen amulchi pa-ok amei kedengpon. Langvoku atovar along ruipi keklang. APHLC Sarupathar Committee ameiphu Bapuram Terang pen kacharipon amei along APHLC Sarupathar spokesperson Amar Ingti ahin pen alohi pachini apor enpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen APHLC arat chari asong TDP amei ameiphu J I Kathar chetongdun. Anparta TDP amei along pen Rajesh Tisso APHLC dun meiphu TDP amei Sarkiri Rongphar APHLC TDP konchunbang Samson Teron, Rajen Timung, Rita Kramsapi, APHLC TDP Women Wing Kursing Timung, Serson Bey, Prajar Kro, Risika Milik, Daniel Teron, SGB Langchithing, Junes Timung lapen bang 200 sosi atum chetongdun pen mei ardi pidun. Lasonsi J I Kathar KDJA pon APHLC arat chari asong atum inglong aso akhei lapen mena alongle phelang edet iki aphan kacheraikom binong lo pu arat atum aning kethe pen ajok prekjam arat chari asong jasemet BJP, Congress, UDFS asong pen pangrumpet don 30 ra 8 aphai pini Plimplam Langso arong arat atum APHLC arat chari asong along kachingbeidun. News Desk Report, Time News Diphu. Long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar aphan pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar aphan pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Hemprek longle tik! Itum sase! Hemprek longle tik! Itum sase! APHLC long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar aphan pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar aphan pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar aphan pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Hemprek longle tik! Itum sase! Hemprek longle tik! Itum sase! No Autonomous State! No Autonomous State! Tamelo. Ini pasti pichinilo. A secretary akehaipi Rita Kramsapi alangliphan ta kethur pen adang lo chepachini aphan si apor pilo. Una julo pilo lahan lo lake puma thekthe o mane ta hat tita pu. Lasi alangli Timungso akehai aphan ta adang lo pachini aphan si apor pilo. Alangli heno. Lapen thu Central Youth Wing a secretary akehai Sersing Bey alangliphan ta. Ji aphan. Ladak Sangti Hidi Sarupathar pu bang epupu a constituency, MAC a constituency angbong rong Plimplam along nelitum, Plimplam Langso along nelitum APHLC dak mass joining a program pini kedo. Dak don 38 BJP pen loksi pini nangdunlo. Ladak ke ASDC ke avedetlo arokom lo, Congress ta avedet arokom lo, si halatum ke nangdunji athai avedetlo, nangdunji abang ta avedetlo. Na BJP kedo-an ta pini nangdunlaplo. Lake polling station isivet amonit atum abang lata. Hini kethom pangvui pu ta kali, lapusi isivet a polling station pen don 38 kevang pulote lake dopik alam. Tangte la non kevangji MP elec. Nelitum labangso homosti aphan puchot kalilo, nelitum kemang ke autonomous state longvek nangji lahelo. Lapen Sixth Schedule pangtangvek long nangji lahelo. Lapen ke Sixth Schedule kepangtang pulote aphrangsi abang ke hala paragraph 2 sub-paragraph 7 Sixth Schedule along kedo, halaso ateng pen election kapedo lapen voter list kaselam aron selamvek nangji. Lapen nelitum ke lake power lake longlo pulote lake selampo. Athema power le longle tik ke democracy ateng ke ilitum thangta klem tungte, lasi abinong ke la non kedo a council atum aphan, MP atum aphan nelitum memorandum ta kachopi nangklem pitha, cuma alanglitum klemkledet kedi, lasi nelitum election kachedan nangkok non ke. Nelitum kachini ke la Manipur kacheplang-i ke lake RSS Bongo Sena atum akam. Lake isi abostu do. Hala RSS atum abang ke jasemet ke alanglitum ke la Indo-Aryan pu akhei chinilo. Laso la solar project kebiji pu ke West Karbi Anglong. Non West Karbi Anglong bibedetsi dak vandet. Kopi apotlo? Karbi Anglong ke abinong ke solar project ta akam ave. Itum ke hydroelectric project si dothupik hangjang keklemji pulo tangte, neli sakori kedo-un ahut long sirkep amen itum pidunlo. La micro hydel project selam nangji pusi. Langsun ke-ongso kali Karbi Anglong angbong. Seta hala klem-et tame keklemkle lake. Itum solar project nangne. Dak solar project kebi ke ladak kedo a-Karbi rong kep lone pilo de tu, alanglitum aphan landless kapinchongji aphan, kapidukji aphansi alanglitum keklem lake. Lapen ke ladak solar project selampo, ladak pen a-power an ke ha Golaghat, Jorhat, Nagaon bethe keponlapji aphansi keklem lake. Dak aphan kali, itum aphan kali. Jongsi itum aphan pute hala Amtereng hydro project pi apot ila haladak pen itum aphan nangpipedet. Haladak pen bang distribution center ke bang ha Kahilipara pondet, Guwahati pondet. Anke ha angsong si a-wire kedam, arum ke ingtingsang Karbi Anglong, ilitum jokta theklonglo. Lapot lake ilitum aphan light nangpiji pu aphan kali, akathe-ang ame nangpiji pu aphan kali lake. Hala keche atum ale kelongji aphansi keklem. Amethang atum alongle ke alanglitum panahok atum aputhak, latum angbong kapachebohong, kapachechok, kapachechok akamsi aphrang pen nangklemver. Karbi Anglong klemlo. Rengma pen Karbi pachechoklo, Dimasa pen Karbi pachechoklo, Khasi pen Karbi pachechoklo, Boro pen Karbi pachechoklo, Kuki pen Karbi pachechoklo, lapen apot ilitum dukpikpaklo. Karbi atum non Singhason arong che-olaplo, haladak LP school ta avedet khangjanglo pu an arong ke-ongpi, lapen polling station ta avedet khangjanglo Singhason. Anpar ke Kuki atum abang ke do tema, seta ilitum abang avedetlo. Seta kecheng ke ilitumsi Kuki aphan kephlungji pusi alam kapedo ke di. Amat non ke kacheplang ke kaparlinlo. Lason thakthaksi ha Manipur ta la Mongolian atum angbong kapachechokji si lake klempiklo pusi la Wangkhemba Lingtamjen pu inut monit, MA LLB, alangli ke advocate amonit, alangli kitap ketok along ta lake do. Laso alam ke. Lasi haladak ta la ekheivet atum angbong, alangli pu lapu helo, ekheivet. Meitei ta, Kuki ta, Naga ta ekheivetlo pusi alangtum pu. La ekheivet angbongsi kapachechok akamsi keklem, kapidukji aphan lapu. Lasi langdamtha. Irom Sormila Chanu ningkan 11 alangli fasting lo, an chochelo. Irom Sormila Chanu alangli ningkan 11 fasting lo, kopi apotlo? Meitei atum arloso atum aphan langrem varet, pichi varet titi apot. Lapen Bina Lakshmi Nepram, alangli ta kitap ta toklo. Ha UNO alongsi kitap ta ka-release, neli ta do halabangso ahut. Alanglitum ta laloksi pulo. Je Manipur along arloso atum aphan chenek varet, pichi varet titi pu. Anke non ke Meitei atum amatsi ako Kuki arloso atum aphan kachenek kapichi. Di arloso de he pinso atum aphan ta lo. Seta arloso atum aphan kachenek abang aboi tan muchotlo. Ante hala Irom Sormila Chanu lapen Bina Lakshmi Nepram atum pu an kachipiduk ke halabangso ke la Meitei atum amatsi thangbak be ason kabe pinchong thudet thangjanglo, waste detlo. Thang kalilo ke, lake thang ali ave pusi pinchong thudet thangjanglo. Komatlo lake pinchong? Non arrest lo, di arrest lo, hala ke arrest dongbom inut ke Das pu ke ante, amen chetok. Lahelo netum kachini ante lake RSS Bongo Sena atumsi ne Meitei atum aphan, kethekthe a-Meitei, kelu a-Meitei atum aphan bewohar si la Kuki atum aphan kapithi akam klemlo. Non la-anchot kejut kalilang la Bongo Sena RSS atum ke. Non alomso aphi ke ningkan pho throk bak aphi ke athik the te moning lo mene athik the te pu thekthe. Alanglitum komatne a-tribal atum aphan ako bebohar si Meitei atum aphan ako papisung thulepo, papithi papejang thulepo, arloso atum aphan pa-onyai thulepo lake. Atrocity pinchong thulepo. Lake RSS and Bongo Sena atum a-plan. Kaita lasonsi ver. Karbi Anglong ko-an arloso, ko-an angjir atum aphan pithi tanglo. Ilitum jokta chinilo. Kalima kalang. Di Karbi Anglong ko-an arloso atum aphan pithi tanglo lapen hem arit pavekoi, pavekoi pu anlo keklem. Itum kethekthe si, Karbi atum kethekthe si, hala arong arong, rong asar atum amen tok-et si, ilitum along, ba elong adim pin pangrum ra itum akitap si selamdet nangji apotlo. Apeklangdak nangji apotlo UNO aphan. Je netum aphan lasonsi nang-oinai lapotsi netum aphan autonomous state pivek nangji pu ilitum kipu aboi dobung chotji apotlo. Seta ilitum hala bi thekthelang. Itum bi nangjilang. Kopite ilitum aphan hubidha enbompo, avarsai enbompo ilitum aphan nangpisungji aphan. La Meitei pen Kuki pu ke lake last lo pu nangtum matha nangne lake. Ilitum aphan bivekjilang lake. Itum chere nangji kadokave ta. Lasi non nelitum ke, nelitum ka-oppose ke la atrocity kachenek aphansi netum ka-oppose. Netum Meitei aphan le ka-oppose pu kali, ba netum Kuki aphan le netum keraidun pu, abe kedun pu ta kali. Netum abe, netum kachedan ke, kopi apotsi hadak keklemlo ason. Arloso atum aphan, tribal atum aphan, kopi apotlo keklem. Lapen Meitei atum aphan ta klem pulo ke ante. Indian Army atumsi pithi varet titi pulo ke ante. Chenek varet titi pulo ke ante. La ante kopilo non aphrang pen ta klembomlo, non ta ako klem bom pi apotlo. Lasi netum laso aphuthak si nelitum ke ka-protest. Langvoku alangsun atovar along Roipi Thepo tovar kepar forest atum pen thekdun longsi thangnat areng ahut pasodundesi puthot habi dana thu kepadam thu. News Desk Report, Time News Diphu. Langvoku atovar lo. Roipi. Di ingtan di yo. Yo, yo, yo. To. Roipi lo. Habit padam chulo de ya. Thang pasung un de lo ya. Wah. জংঘল চা, ইমান স্পীড যাই আছে। এই আহিছে। চা, ইমান হিলাই যাই আছে না। কাৰে ল'ব।